come to one of the best farms in Mumbai. I would say even in India. Whenever you're close, if you ever get the chance, come and take a look. आइए RK Goat Farm. इतना मस्त मस्त मोटे मोटे बड़े बड़े लंबे हाइट में भी सब बकरे मिल जाएगा आपको. जो भी टाइप्स चाहिए यहाँ पे पढ़ो कि इतना इतना ब्रीड आपको मिल जाएगा. यहाँ पे लोग एकदम साफ वाले लोग हैं, साफ बात करते, क्लीन बात, no hitch pitch, nothing, no kitch pitch. They only do work, and if you see the work, you see the quality, तब आपको मालूम पड़ेगा कि RK का फार्म क्या मतलब बनती है. Thank you so much. धन्यवाद.